الرحيم أوصيكم ونفسي بتقوى الله أزوجك على ما أمر الله تعالى به بإمساك بمعروف وتسريح بإحسان إن شاء الله. Saya terima nikahnya Yayan Eria binti Dasim dengan mas kawin tersebut. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lijalali karim azim sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa sallallahu alaihi wasallam wa taqabbal ya Allah min hajat wa tarfa'na biha inda ma'ana Allahumma ighfir lana dzunubana wa li walidina warhamna kama rabbayana shaghira. Allahumma inna ala zikrika wa syukrika wa husnul ibadatik. Allahumma alli bainana wa baina abika dasin kama alafta baina Adam wa Hawa wa alif bainahuma kama alafta baina Ibrahim wa Siti Hajar wa alif bainahuma kama alafta baina nabiyina bainahuma kama alafta baina sayyidina Ali wa Fatimah Zahra. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tarhama bainahuma, Allahumma tahamada bainahuma, Allahumma ta'abada bainahuma, Allahumma as'ana bainahuma, Allahumma tahadaya bainahuma, Allahumma tana'ana bainahuma, Allahumma tawawada wa la tanudala bainahuma, Allahumma rabbana qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna latina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Ponakan. Iya kakak ya lanjut.